Ekipa Rider Loriku Adventure lori ho bandeira nasionál no bandeira Komité 12 de Novembru nian hale'u munisípiu sira hodi komemora masakre Santa Cruz ba dala 34. Koordenadór Grupu Loriku Adventure, Nelson Turkel haktuir, ohin sira tama iha semitériu Santa Cruz kompleta ona tinan 8 la'o hale'u rai doben Timor-Leste. Ho intensaun atu fó omenajen ba Loriku asuwa'in sira ne'ebé uluk ho aten brani luta ba rai ida-ne'e. Atividade ne'ebé sira halo iha viajen hale'u sai tama munisípiu sira, hanesan sunu lilin iha rate saudozu sira ne'ebé namkari iha Timor tomak, kontinua valoriza sira ba saida maka uluk sira halo, hodi transmite ba foin-sa'e jerasaun ba jerasaun. Aleinde ne'e, sira mós halo vizita ba faluk no oan-ki'ik sira, inklui vizita mate-restu sira ne'ebé hela iha munisípiu hakuak sira tinan ida dala ida. Atu hatene de'it sira-nia kondisaun saúde, ko'alia ho sira, kalan toba ho sira, halo kalan reflesaun iha kada munisípiu, iha kada área rurál ne'ebé ekipa vizita ba, hamutuk ho juventude no komunidade sira, hodi kontinua habelar istória 12 de Novembru nian ba timoroan hotu. Portantu, ekipa ka grupu ida-ne'e eziste tanba sira hadomi rai no povu ida-ne'e. Hakarak deskobre sira-nia rain rasik, fatin istóriku no fatin turístiku sira, nune'e bele fó koñese fali ba mundu. Ohin loron, sira mós iha bainaka espesiál ida, rider feto ida, ne'ebé la'o ho sira, maske hasoru dezafiu oioin durante adventure iha ai-laran, monu ho motór, roda kuak no seluk tan, maibé la hamate sira-nia vontade no finaliza ho susesu. Tanba joven sira-ne'e mai ho espíritu nasionalizmu ne'ebé hadomi duni sira-nia rain. No iha komemorasaun ohin, ekipa LOAD simu sertifikadu apresiasaun husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ikusliu, ekipa mós entrega hikas bandeira nasionál no bandeira Komité 12 de Novembru nian ba xefe governu. Ekipa Rider LOAD Adventure rasik iha membru na'in 10 resin, kareta rua ne'ebé la'o hale'u munisípiu sira, hahú husi loron 5 to'o loron 12 fulan Novembru ohin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.